Mae Comisiynydd y Cymraeg yn cyhoeddi Cynllun Strategol newydd mwyn hybu ac hyrwyddo'r iaith Cymraeg. Gwneud gwahaniaeth gyda'n gilydd. Yn y cynllun mae'r Comisiynydd wedi nodi 3 amcam strategol. Cynyddu a gwella ansawdd gwasanaethau sydd ar gael yn Gymraeg. Cynyddu cyfleoedd ehangach i ddefnyddio'r Gymraeg. Arwain y gwaith o eirioli dros y Gymraeg, gan warchod a hyrwyddo buddiannau siaradwyr. Rhai ac oni sy'n siarad o dŵr Cymru, sut allai helpu? Mae 3 thema wedi ei nodi fel blaenoriaethau arbennig. Plant a phobl ifanc. Iechyd a gofal. Cymraeg yn y gweithle. Ond pam y themau hyn? Mae defnyddio'r Gymraeg wrth dderbyn a defnyddio gwasanaethau iechyd a gofal yn holl bwysig. Mae'n effeithio ar ni i gyd. Bydd cydweithio rhwng byrddau iechyd, elusennau a mudiadau yn hanfodol mwyn sicrhau bod pobl o bob cefndir yn derbyn y cymorth mae nhw angen yn ei dewis iaith. Angen ac nid dewis yw gwasanaethau iechyd trwy Gymraeg. Pobl ifanc fel ni fydden defnyddio'r Cymraeg yn yr gwaith. Ni eisiau defnyddio'r Cymraeg pob dydd. A chael gweithio drwy'r Cymraeg yng Nghymru. Ein iaith ni. Ein iaith ni yw hi. Mae Gymraeg yn perthyn i ni gyd. Mae angen rhoi cyfle i bobl weithio yn y Gymraeg o ddydd i ddydd. Mae siaradwyr Cymraeg sydd yn gadael yr ysgol yn defnyddio'r iaith yn ei gwaith. Ar ôl i fi gadael ysgol, rwy eisiau parhau i defnyddio'r iaith Cymraeg. Mae rhoi'r cyfle i bobl ddysgu a defnyddio'r iaith yn y gwaith yn bwysig. Mae'n ffordd dda o fagu hyder. Felly, beth mae'r Comisiynydd am wneud? Rheoleiddio mwyn sicrhau fod sefydliadau cyhoeddus yn cynnig gwasanaethau yn llawn yn Gymraeg ac yn dweud wrth bobl i bod ar gael. Hybu sefydliadau a mudiadau o bob math i ddarparu mwy o wasanaethau drwy'r Gymraeg ar gyfer eu cwsmeriaid. Dylanwadu ar bolisïau cenedlaethol a chyfathrebu yn glir am yr hyn y maent yn gwneud. Rydyn ni'n uchelgeisiol wrth edrych ymlaen. Rydyn ni am gael eich cefnogaeth chi a chymorth sefydliadau a mudiadau trwy Gymru. Rydyn ni'n edrych ymlaen at gydweithio ac at wneud y gwahaniaeth gyda'n gilydd. Gwneud gwahaniaeth gyda'n gilydd. Gwneud gwahaniaeth gyda'n gilydd.